Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président du Sénat, Monsieur le Président de la Chambre des députés, Monsieur le doyen et les membres du corps diplomatique, Messieurs les maires et membres du Conseil municipal, membres du gouvernement, honorables sénateurs et députés, autorités civiles, policières et judiciaires, Monsieur le recteur de l'Université d'État d'Haïti, Monsieur le nonce apostolique, chers invités, peuple de l'Arcahaie, peuple haïtien, le devoir de mémoire qui aujourd'hui conduit mes pas à l'Arcahaie, ce haut lieu de notre histoire, 4 jours à peine après mon accession à la présidence de la République, se veut pour moi, se veut pour tous ceux qui, aujourd'hui, portent le nom d'haïtien, pèlerinage et réflexion. Pèlerinage sûrement, car vives et fraîches restent encore aujourd'hui pour nous, descendants d'esclaves, les cicatrices imposées par la cupidité, le racisme et la folie des hommes. Cicatrices dans nos âmes, cicatrices à jamais. Avant de me rendre au palais, après ma prestation de serment, j'ai eu la chance de visiter le Mupana, où j'ai pu admirer l'histoire de notre drapeau, de sa création jusqu'à nos jours, en passant par les différents changements qui ont marqué son histoire. Ces changements de couleur, le positionnement de ces couleurs parfois superposées et d'autres fois horizontales, mais toujours symbole de notre histoire, de notre liberté, symbole de notre fierté, mais surtout de l'union de tous ses fils. C'est cette union que nous avons perdue et que nous nous proposons de recouvrer. Arrêtons nos vieilles querelles injustifiées. Mettons-nous ensemble pour rebâtir notre pays détruit et dévasté. Jurons que nous nous mettrons ensemble sous ce même drapeau, drapeau créé par nos ancêtres pour recouvrer notre souveraineté, et jurons que nous rebâtirons notre nation. Jurons que nous priorisons Haïti avant nos intérêts personnels. Jurons qu'Haïti redeviendra la perle des Antilles et sera la fierté de tous ses fils. En nous songez ancêtres nous yo, en nous rejoignant fierté nec d'Haïti nous. Songez ancêtres nous yo, songez. Songez 1803. N'en songez sans cap coulé dans vin nous. Qui sent sans grand-papa, sans grand-papa nous yo qui te levé, tête calée, pour dire c'est assez. Sans grand-papa qui te levé, tête calée, pour écrire liberté ou la mort, République d'Haïti, pour chanter grenadier à l'assaut, dignité nous pas de prix, République d'Haïti. Yon seul peuple, yon seul drapeau, ça qui mourit, ça fait à yon. Nous pas vivre dans la honte. République d'Haïti tout temps. Tête ensemble, yon te mettez nous dans la cour, la carrière, pour que dans chaque ville, dans chaque bougade, dans chaque tout, drapeau indigène là, t'as le planté. Drapeau bleu rouge là, t'as le flotté. République d'Haïti. Drapeau qui te fait nous tourner monde, drapeau qui te fait qu'à jamais, le nom du peuple haïtien restera associé à la restauration de la fierté de l'homme noir et à la réappropriation de sa dignité d'homme. Honneur à vous, père fondateur de la patrie, l'honneur pour vous Dessalines, l'honneur pour vous Pétion, l'honneur pour vous Cangé, respect pour vous Catherine Flon, respect pour vous tous, chers compatriotes. Aujourd'hui encore à l'Arcahaie, réunis 208 ans après cette geste, d'autres conquêtes nous attendent, d'autres luttes nous appellent, comme l'immobilisme, l'ignorance, la maladie, la faim, le chômage, causés de violence. Je veux encore accourir le défi que nous plaît, c'est même la loi.
C'est à que nous vivons. De apporter ensemble, de apporter développement, de apporter sécurité, de apporter stabilité, de apporter éducation, de apporter respect l'une pour l'autre, de apporter la justice là, de apporter la jeunesse là. M'a fait li et m'a fait caler et m'a mettre nous ça. Nous-mêmes qui faisons monter le premier drapeau nègre libre, nous-mêmes qui aidons l'autre pays à jouer l'indépendance, Payo, pour nous trouver une jodia, parce que l'histoire a une force côté, mais sûrement pas faute par nous, dans la situation où nous vivons aujourd'hui. Nous sommes fermement décidés à arrêter de quémander notre pain, à vivre d'assistanat, et à n'être même pas capable à remplir nos obligations, de remplir nos obligations. Nous sommes fermement décidés à garantir le bien-être de notre peuple, à lui fournir une éducation adéquate et d'assurer notre propre sécurité. C'est pour changer cette donne que désormais, nous prêchons l'union de tous nos fils. Le peuple haïtien doit se remettre au travail et mon équipe la première. J'attends bientôt du Parlement son agrément du choix du Premier ministre que je désignerai officiellement avant la fin de cette semaine et l'approbation de la politique du gouvernement pour faire flotter notre drapeau, le drapeau bleu et rouge aux couleurs ravivées et lancer sans délai les quatre axes de mon gouvernement, ce que nous appelons les quatre E, à savoir l'éducation pour tous, l'emploi, l'état de droit, l'environnement, pour sauvegarder notre nature et garantir notre survie. Jeunesse universitaire, c'est également à vous qu'aujourd'hui je rends hommage, en ce jour de la fête de l'université. Vous êtes le sel de cette terre, l'avenir de la nation, la France saine qui sera, sous ma présidence, protégée, encouragée et chérie. Vous êtes les libres de ce pays, et à ce titre responsable, en commençant par une attitude civile, respectueuse de vos maîtres et de vous-même, et une attitude civique en remplissant vos devoirs de citoyens, tout en exigeant le respect de vos droits. Vous devez être des exemples pour les plus jeunes et l'espoir de ce pays. À ceux qui rêvent de l'université, mais que le système a laissé de côté, je vous promets d'être un nouveau. Bagay au pral changer. Les choses vont changer. En commençant par vous. En commençant par vous rendre la justice que vos années de scolarité méritent. Je m'engage à la construction de la capitale. Des centres qui seront équipés et modernes. De même, sans délai. Chaque département sera pourvu d'au moins une école technico-professionnelle à la fin de mon mandat. Et c'est un engagement que je prends. À ce compte seulement, nous pourrons espérer un pays qui se relève, un pays qui se construit. Population de la Cayet, à juste titre, fière, je vous souhaite également une bonne fête. Paysans la Cayet, nous prenons force nous dans le pays. Moi, promets nous, sous présidence, moi, nous avons une assistance pour aider nous reprendre l'agriculture. Parlez comme nous pour nous recommencer à planter. Décentralisation pour arriver dans la cour la cahier. Peuple haïtien, ce 18 mai peut être un 18 mai unique si tous ensemble, sincèrement, nous plaçons notre drapeau d'abord, notre drapeau toujours. Unissons-nous tous autour de notre bicolore pour une Haïti revigorée, une Haïti fière, une Haïti noble. Vive Zanset Nouyo, vive Haïti, vive peuple haïtien, tête calée. Je dis à travers discours responsables, notamment
le maire de la ville, le député, et en même temps à travers le discours recteur universitaire, moi j'ai réalisé que besoin à Kayer, c'est des bagages que j'ai fait campagne sous eux. Dans trois cas, ça a mentionné l'éducation paraît, la santé paraît, l'école professionnelle paraît. Ma profite de dire nous que je dis à son jour pour nous comprendre que c'est notre tête ensemble que nous avons sauvé le pays. Ça. Et c'est peut-être ça que m'a invité la population pour le camper avec nous. Je dis avec nous parce que moi, pas pour contre moi. Nous avons le corps législatif qui va le travailler ensemble avec nous pour nous porter des résultats à la population. Je demande à tout le monde qui va voter pour moi et Captain, que je ne pas réussi, m'a dit, yo, pas demander mon Dieu pour ne pas réussir. Parce que échec moi, c'est échec nous. Échec nous, c'est échec Haïti. Échec Haïti, c'est échec de la poa. Si nous avons campé en bas de la poza, pour nous diviser, on ne peut pas camper en bas. De avoir coup de lumière, coup de l'IFEM. Il représentait 14 millions haïtiens, 10 millions qui vivent ici, qui vivent dans le pays, 4 millions qui l'ont bordé et qui à côté. On peut être à bon niveau. On met des têtes ensemble pour mener Haïti côté nous voulons mener là. Ça, c'est victoire, peuple là. Peuple là, c'est drapeau. On a les têtes calées.